punika Ida Ratu Pura Désa. Ucapan pedalem. Ring ungkur. Oh, alih semut. Iya. Bahaya tuh. Terus sing jumah juga malu, kada gak bahaya tuh. Sing ada tuh sak. Iya, kadang. Oh, iya, semut. Pak. Nggih, nggih.